Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ d ameqqran, i wakken ad nkemmel tikli-nneɣ lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. D ṣṣeḥ, tabrat i kunwi, d tabrat i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi, i aɣ-d-yewwin lexbar n lxir. Am akken neɛlem a leḥbab-nneɣ ɛzizen, lexbar n lxir, d tinna i d lmeɛna n Linǧil, yeɛni lexbar n lxir. D wagi i aɣ-d-yewwi, i aɣ-d-yusan sɣur Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Am akken neɛlem di ddunit, neḥwaǧ daymen amɛawen. D wagi i d lameṛ i aɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi, ad t-nefhem ass-a deg wawal-is. Ihi ad nelli taktabt iqedsen i wakken ad nɣer d acu i yuran deg wawal n Sidi Ṛebbi. Yeɛni kulci ixeddem i lxir-nneɣ. Ihi yura wakka, yenna yal lmuqeddem yettwaxtar di tlemmast n yergazen. Tettunefk-as leqdic sɣur Sidi Ṛebbi i lfayda n lɛibad-is. Yal lmuqeddem, yeɛni kul lmuqeddem yextar-it Ṛebbi di tlemmast n yergazen, tettunefk-as lxedma n leqdic i lemɛawna n lɛibad n Sidi Ṛebbi, yeɛni i nekni. Ikemmel yura, inna, akken ad iqeddem lewɛadi d iseflawen i leɛfu n ddnubat, tagi d tamezwarut n lxedma n lmuqeddem. Ilaq ad iqeddem lewɛadi d iseflawen i leɛfu n ddnubat. Tagi d lxedma i xeddmen di zik di Lɛahd Aqdim. Nwala akken aɣbel n Sidi Ṛebbi, ulac d acu i yesɛa Sidi Ṛebbi d aɣbel am lameṛ-agi n ddnub. Axaṭer ddnub yegzem abrid i lxelq n ddunit, ur yettɛedday ara ɣer ṛṛeḥma. Twalaḍ? Daymi di kul awal ad tafeḍ yuɣal-d wawal-agi n ddnub. I wakken, dagi a leḥbab, Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad nettu lameṛ-agi yuɛren aṭas. Ihi ikemmel yura, yenna lmuqeddem-agi, Lmuqeddem-agi yezmer ad iseɛf wid txuṣṣ lefhama, tamusni, wid msakit iḍaɛen, imi ula d netta, yeɛni ula d lmuqeddem-agi yextar Sidi Ṛebbi gar yergazen, inna imi ula d netta s yiman-is yella am nutni, d amednub yeḍɛef di lḥal-is. Twalaḍ? Ikemmel yenna daymi ilaq-as i lmuqeddem-agi, ihi ula d netta s yiman-is ad iqeddem asfel i yiman-is d amezwaru, ad iqeddem asfel i yiman-is i leɛfu n ddnub-is, am wakken yettqeddim iseflawen i leɛfu n ddnub n lɛibad nniḍen. Mazal ikemmel yura, inna ulac win ara yuɣalen d lmuqeddem akka s ṛṛay-is, ma yella mačči d Sidi Ṛebbi i t-ixtaren. Ma yella ur s-d-issawel ara Ṛebbi, ur yezmir ad yuɣal d lmuqeddem. Yura wakka, yenna am wakken d-issawel Sidi Ṛebbi di zzman n Lɛehd Aqdim, i d-issawel i Haṛun. Haṛun d gma-s n Nnbi Musa. Ikemmel yura, inna Lmasiḥ s yiman-is, Lmasiḥ s yiman-is d Sidi Ṛebbi i s-d-issawlen, i wakken ad yuɣal d lmuqeddem ameqqran, twalaḍ? Ad yuɣal d lmuqeddem ameqqran, ad yeqdec ɣef lɛibad n Sidi Ṛebbi. Wagi amek i s-d-issawel? Inna d Baba Ṛebbi i s-d-issawlen, am akken i as-inna, nekk d win i k-d-ifkan ass-a. Akka i yenna Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ, yenna-yas, d nekk i d win i k-id-ifkan ass-a. Yebɣa ad aɣ-d-ibeggen belli yusa-d di Sidi Ṛebbi. D netta i t-id-ifkan s lmaḥibba-ines i wakken ad d-yawi leslak i yimdanen n ddunit. Yenna-yas, aql-ak, d acu i s-yenna, aql-ak d lmuqeddem i dayem, am wakken yella di lɛada n Malkisadeq. Akka i yura. Tura ma ad nuɣal ar umeslay amezwaru, ara d-nefhem, inna yal lmuqeddem, yal lmuqeddem yettwaxtar si gar yergazen, tettunefk-as leqdic sɣur Rebbi i lfayda n lɛibad-is. Dagi acu nwala? Dagi nwala yiwet n tteswira i aɣ-d-ifka Sidi Rebbi. Akka i aɣ-d-yesselmad i wakken ad nefhem mliḥ awal-is, ad ikcem ar daxel n wulawen-nneɣ. Yefka-yaɣ-d tteswira deg yiwet n lqafla, tessen mačči d lqafla, d tarbaɛt, d tarbaɛt n waṭas n lɣaci, deg yiwet n lqafla iteddun ad ruḥen akken ad beddlen tamurt. Twalaḍ? Tteswira i ɣ-d-yefka d tagi. Ihi ma tili lqafla iteddun deg waṭas yid-sen ad beddlen tamurt, yettili yid-sen yiwen n lmuqeddem, yeɛni win yessnen amek ara iḍebber fell-asen, i wakken ad kemmlen tikli axaṭer sɛan win ara ten-iwellhen acu ara xedmen. Dagi Sidi Ṛebbi ifka-d lmuqeddmin i wannect-a. Lɛibad, lqafla ara izeggren tamurt d nekkni merra. Tamurt-agi ur nettɣimi ara deg-s, meɛna ad nɛeddi, ad nezger tamurt. Sidi Ṛebbi yefka-d lmuqeddmin ara ɣ-iṭṭfen afus, d iqeddacen ɣur Sidi Ṛebbi ad qedcen fell-aɣ nekni, i lfayda-nneɣ. D tagi i d lmeɛna. Inna lmuqeddem-agi yezmer ad isaɛef wid i txuṣṣ lefhama, d wid msakit iḍaɛen, axaṭer yextar lmuqeddem gar yergazen. Inna acuɣer? Inna axaṭer netta s yiman-is, ula d netta iḍɛef di lḥal-is, d lɛebd i yella, d amednub. Ihi ilaq ad yefk asfel i leɛfu n ddnub-is, netta s yiman-is. Twalaḍ? Inna daymi ilaq-as ula netta ad yefk asfel i leɛfu n ddnub-is, akken ad yili meqbul ɣur Ṛebbi. Dagi tura ara d-jebdeɣ lbal-nwen ad tesmeḥsem mliḥ i wawal n Sidi Ṛebbi acu d-yenna. Amek ikemmel yenna? Yenna ulac win ara yuɣalen d lmuqeddem s ṛṛay-is, akka s uqerruy-is. Ad yeḥseb iman-is d lmuqeddem, ad d-ineggez ɣer lqaɛa, akken nekk d lmuqeddem. Ala, yenna ulac, Sidi Ṛebbi yenna ulac win ara yuɣalen s ṛṛay-is, ma mačči d Ṛebbi ay t-ixtaren. Ass-agi, a leḥbab, mi ara nmeyyez aṭas, ad naf aṭas n lmuqeddmin i d-ineggzen ɣer lqaɛa, rran iman-nsen d lmuqeddmin i wakken ad sseddun lqum. Ur ten-yextir ara Sidi Ṛebbi. Meɛna neggzen-d, rran iman-nsen zemren ad sseddun lumma n ddunit. Zemren, yeɛni, rran iman-nsen zemren ad sseddun lqafla ara ileḥḥun ad tbeddel tamurt. Yella wakka neɣ ala? Sidi Ṛebbi yelli-d allen-nneɣ i wakken ad nẓer lmuqeddem, win ay yebɣan, win ad d-yasen ad iseddu lɣaci, ad sen-imel d acu ara xedmen, d lmuqeddem yextar Sidi Ṛebbi s yiman-is. Neɣ mulac, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, awfan ass-agi ad ldint wallen-nneɣ. Axaṭer lameṛ n ddnub, am akken i d-nniɣ, lameṛ n ddnub d ayen i igezmen abrid ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi, ulac aɛeddi. Ulac aɛeddi, ulac win ara iɛeddin. Ma yella ddnub ur yeɛfi ara, ulac win ara iɛeddin. Acu ikemmel yenna? Lmuqeddmin-agi yextar Sidi Ṛebbi si gar yergazen. Wagi usan di lɛahd aqdim. U yerna d Ṛebbi ay ten-ixtaren. U yerna d imednuben yellan ur zmiren ara, ma akken ad nini, acu ara xedmen i wakken lqum-agi ad yaweḍ ṛṛeḥma Ṛebbi. Nutni usan-d ad fken nnṣiḥa, ad sen-mlen i lqum d acu ara xedmen. Meɛna Sidi Ṛebbi taggara-agi, d acu yexdem? Yenna Lmasiḥ s yiman-is, Lmasiḥ s yiman-is tettunefk-as lxedma-agi n leqdic sɣur Sidi Ṛebbi. I s-tettunefk. D netta i t-isbedden imi yenṭeq yenna, d acu i yenna? Yenna d nekk, i yenna i Lmasiḥ, yenna d nekk i k-id-ifkan ass-a. Yenna-yas kečč d mmi, d nekk i k-id-ifkan ass-a. Sidi Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, yesbedd mmi-s i wakken ad yili d lmuqeddem taggara-agi. Acuɣer i yesbedd mmi-s? Axaṭer d win izemren ad yeɛfu ddnubat netta s yiman-is. Ur yesbedd ara lɛebd amednub ara yessiwḍen lumma n ddunit ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, meɛna yesbedd d mmi-s, axaṭer netta yezmer ad yeɛfu ddnubat. Yezmer ad yelli abrid i wakken lxelq ad iɛeddi s leɛfu n ddnubat. Netta d lmuqeddem yefkan d idammen-is d asfel, yefka iman-is d asfel. Ass-agi ur nettamen ara lmuqeddmin yextaren iman-nsen, rran iman-nsen d lmuqeddmin akken ad seddun lqum n Sidi Ṛebbi. Acu i d-yenna? Ilaq ad nefhem neɣ ala? Yenna wagi d lmuqeddem, win yextar Ṛebbi, eh? Yenna ilaq-as ad yefk asfel qbel ɣef yiman-is. Twalaḍ? Ɛni ad namen win ad ineggzen lqaɛa, akini nekkini zemreɣ ad k-sellkeɣ, zemreɣ ad d-cafɛeɣ, zemreɣ ad xedmeɣ, ad rreɣ? Ulac. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, am akken i d-nesla di nnubat yezwaren tagi, Lmasiḥ Sidna Ɛisa iṣubb-d deg igenni, iṣubb ar ddaw lqaɛa, ar ddaw tmurt, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Ilaq ad nefhem awal n Ṛebbi neɣ ala? Anwa akken i izemren ad sellkeɣ lxelq n ddunit? Anwa i iṣubben ar ddaw tmurt, ɣer uẓekka anda tezdeɣ lmut? D Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Anwa i iɛawden yuɣal yuli ar igenwan, yewwi lexbar-nneɣ ɣur Sidi Ṛebbi? Twalaḍ, iqeddem idammen i d-ittbegginen belli asfel yettunefk yemzel. I d-ittqeddimen belli, i d-ittbegginen belli ddnub yeɛfa, ddnub yexleṣ, yettwaxelleṣ. D Lmasiḥ Sidna Ɛisa i ixedmen lameṛ-agi. Ur nettkal ara ɣef lmuqeddem ad d-ineggzen ɣer lqaɛa, ad k-yini d nekk. Ṛebbi yenna, siwa win i d-iceggeɛ netta s ufus-is. Voilà. Ṛebbi yefka-d Lmasiḥ Sidna Ɛisa acu i s-yenna. Yenna-yas, d nekk i k-id-yefkan ass-a. Twalaḍ? D nekk i k-id-yefkan ass-a ad tiliḍ d lmuqeddem i dayem. Ad tiliḍ d lmuqeddem i dayem. Ad tiliḍ d win ara yeṭṭfen afus i lɣaci i dayem. Twalaḍ? Ad d-jebdeɣ lbal-nwen a leḥbab, ɣef wayen yeɛnan lmuqeddmin i d-yefka Sidi Ṛebbi zik i Lɛahd Aqdim. Lmuqeddmin yextar-iten si gar yergazen. D ttebcira tameqqrant i d-yefka. D ttebcira i d-yeqqaren ad d-yas lmuqeddem n ṣṣeḥ. Ad d-yas lmuqeddem ur neḥwaǧ ara ad yefk asfel i ddnub-is, axaṭer netta leɛmer yednib. Twalaḍ? D netta d ddnub-nneɣ nekkni i yeddem. D ttebcira i d-yefka di Lɛahd Aqdim. Atan iteddu ad d-yas lmuqeddem n ṣṣeḥ, i ad d-yettawin zik iseflawen ɣer lemqam n Sidi Ṛebbi. Ttmagaren-ten-id lmuqeddmin-agi yellan d imdanen. Tinna merra d ttebcira, d ttebcira kan i d-iqqaren ad d-yas lmuqeddem n ṣṣeḥ, i izemren ad yeɛfu ddnubat. Meɛna tura ad nesteqsi ad nini, lqanun yeqqar i lɛibad zik, ad d-tasem ad d-tawim asfel i leɛfu n ddnub-nwen, akken asfel-agi ad yemzel deg umkan-nwen. Ttawin-d akraren, ttawin-d izamaren. Sidi Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli ulac izimer i izemren ad yeɛfu ddnub n yiwen, neɣ ikerri, neɣ azger, ayen yebɣun yezlu-t. Meɛna amek ihi i ɛfan ddnubat-nsen? Wagi qbel ad d-ikcem Lmasiḥ ddunit, amek i ɛfan ddnubat-nsen? Awal n Sidi Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli ddnubat ur ɛfin ara, nnejmaɛen. Am akken ad tjemɛeḍ ar daxel n yiwen usenduq. Ddnubat ffren, nnejmaɛen, ttwakksen ddnubat-agi ɣef wid iqeblen lameṛ n Ṛebbi, wwin-d asfel. Yeɛni qeblen lefdi ara ten-id-yefdu usfel. Meɛna ddnubat-nsen nnejmaɛen. Acuɣer i nnejmaɛen? Acu i ttrajun ddnubat-agi? Ttrajun lmuqeddem n ṣṣeḥ ara d-yasen. Lmuqeddem leɛmer nednib, ur neḥwaǧ ara ad yefk asfel ɣef yiman-is, meɛna yefka-d idammen-is netta s yiman-is. Ihi ddnubat ttrajun, nnejmaɛen, ttrajun armi d-yusa Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yellan d izimer n Ṛebbi. Asmi i d-yekcem, isbedd-it Sidi Ṛebbi d lmuqeddem n ṣṣeḥ, imir d ttebcirat akk i d-yusan di Lɛahd Aqdim, yeḍra lameṛ-nsent ttebcirat-agi. Imir Sidna Ɛisa yellan d izimer n Ṛebbi, netta yeddem akk ddnubat, widak i yennejmaɛen zik, yeddem-iten-id, yerra-ten akk ɣef yiman-is. S wakka i iṣubb ɣer ddaw tmurt, iṣubb yis-sen ɣer ddaw tmurt i wakken ad ixelleṣ yiwet n ṭṭlaba yellan am tagi. Sidi Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, deg wawal-is merra, yelli-aɣ-d allen-nneɣ, i wakken ulac d acu ara ɣ-iɣurren. Ur nettamen ula d yiwen ara k-yinin nekkini ad xedmeɣ lḥaǧa i ddnub-ik. Ala, ulac. Siwa win iṣubben ɣer ddaw tmurt, ɣer laxert, ɣer ddaw tmurt. Twalaḍ? Ur nettamen ara yiwen ara k-yinin nekk d lmuqeddem. Sidi Ṛebbi yessed-d awal, yessed-d awal, yesḥers-d awal. Yenna ulac win ara d-yasen s ṛṛay-is, ad k-yini aql-i nekk d lmuqeddem. Aql-i nekk ad sedduɣ lqafla-agi, am wakken i d-nniɣ, iteddun ad bdun tikli i wakken ad beddlen tamurt. Ar d-yezmer qbel ad isellek iman-is, axaṭer ulac win ur yeḥkim ara ddnub. Sidi Ṛebbi yenna ɣef Lmasiḥ Sidna Ɛisa, asmi i d-yusa, i wakken ttebcirat merra yellan di Lɛahd Aqdim, kulci ad iḍru. Yenna-yas d nekk i k-id-yefkan ass-a, yeɛni kul ass atan d ass-a. Twalaḍ? Yenna-yas akersi-inek n leḥkem ad yili i dayem. Aql-ak d lmuqeddem i dayem. Am wakken yella di lɛada n Malkisadeq. Malkisadeq, a leḥbab, ad nehder fell-as nnuba tayeḍ, ad nefk fell-as ttfaṣil. Ma d sya ɣer yimiren, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, lmuqeddem n ṣṣeḥ d Lmasiḥ Sidna Ɛisa i d-yusan, yenna nekk d abrid, d tidet, d tudert, d netta kan ihi ara tettebɛem, ass-d ihi ass-a, deg wass-a ɣur-s. D netta kan ara tettebɛem, d netta ara ken-yessiwḍen ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, d netta i izemren, d netta i d lmuqeddem yextar Ṛebbi, d netta i yextar. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad ken-ǧǧeɣ s lferḥ-agi i ɣ-d-yefka Ṛebbi deg wawal-is, ad awen-iniɣ, qqimut di lehna n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, qqimut ihi ar tufat.